Ayun na si Princess. Princess. Ang challenge natin ngayon ay Flip and Win Money Challenge Part 2, okay? Okay! Divina, go! Wala agad, wala. Oy, punta na dito. One. Isa lang. Wala. Ay, may nakuha rin si Angel. First time nakakuha. Nakaraan, hindi nakakuha si Angel eh. Go. Ay, wala. Ay, one. Two. Ayan na si Chris. Go. One. Two. Wala. Sunod niyang kahapon nung nakaraan eh. One. Two. May nakuha na. Wala. Ay. One. One lang. Ay, wala. Baldog. Wala. Galingan nyo, concentrate para makuha nyo. Baka marami kayo. Ay, Divina. Ay, wala. One. Practice sa bahay. Taas niya. Yan, lakas. Layo eh. Wala pa nang kuha si Nala. Angel, go. Ay, wala pa rin. Ay, wala. Ay, wala. Chris. Ay, sayang. Hindi naobra yung gayuma, yung kanyang gayuma. Yung kanyang agimat. Kanyang agimat. Oo, tayo na siya sabi. Ibawi na yan. Ay, isa lang. Uy, ako naman, Lord. Wala. One. Wala. One. Two. Three. Three lang. Three. Go. Wala. One. One lang. Divina. Divina Sanchez. Ay! Dalawa. Pilaya. Maika, go. Ay, wala. Sinala, wala pa nakuha. Angel. Ayun na siya. Ay, sayang. Puro ka sa ilo. Ay, wala. Ses, ikaw. Wala, ayan na, si Queen of Flip the Battle. Wala. Kasi naman sinasabi ko yung pangalan ko. Wala pa nga. Sige, mamaya Marie Chris na lang. Wala. Go. Diyan na. Go. Nakasa ka na. Wala, isa lang. Ayun na si Azure. Wala na, Abilina. To. Go. Ay, isa na. Ayun na si Ronde. Isa lang. Wala nakaka-streak ka. Mga streak 20, galingan nyo. Ay, kaya ko yan. Kaya yun. Wala. Girl, kaya ko yan 45. Ay, girl, ako. Wala.
Wala. Bakla, ano ba? Ikaw, Angel. Mahina. Ay ka. Yan. Oh. To, dalawa lang. Wala. Yan na, si Marie Chris. Marie Chris Reyes. Bilya. Ayan si John Brian. Ayan si John Lloyd. Ayan na si John Lawang. John Lawang. Ayan na si Asher. Wala. Ayan si Ron J. Ayan na si Divina Bando. Wala, huwag yung ko tatawagin, Brian. Ayan na si ano? Micah Grace. Ay, Grace. Nicole, si Nicole. Ayan na si Nala Nicole. Ayan na si Angel Moreno. Ayan na si Jerica. Ayan na si Princess. Ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pito, okay. Princess, itawag sa akin. Go, Marie Chris. John Brian. Balik ko lang nakuha ni Incest. Pito dapat kulang pa isa. Kuha ko. John Lloyd Dave. Jan Palawan. Wah. Salah. Asher. 1. Wala, isa lang. Ayan na. Felipe. Ronji, Felipe. Ayan. Pagkasina. Bando. Divina. Bando. Aguinaldo. Wala. Nala Nicole. Wala pa rin. Butata. Ayan. Si Moreno. Wala. Ayan. Solatorio. Ayan. Princess. Marie Chris. Wala. John Lloyd. Sa. Okay na doon. Salang. Go. Palawan. 1 lang, lawan. Wala. Aron. Uy. Maynard. Si Benz. Ay, wala. Ay. Aguinaldo. Wala siya. Ay. Aguinaldo. Isa lang. Sinala, wala pa, butata. Nakaisa na. Nakadalawa na. Dalawa. Focus sa goal. Tumawag na pangalan, didistract ako eh. Moreno, go. Lagi nakalima na siya. Sayang. Nakalima na siya. Solatorio. Isa lang. Walang emosyon. Princess. Wag nakakadami yan. De Los Santos. Oy,
Sa. Huwag yung tawagin praise. Isa lang, isa lang. Isa lang. Reyes. Oh, isa. Yun na, patay kayo. Oy, wala. Okay, wala na yan, seryoso. Seryoso na, seryoso. Mabangis. Sa. Malangis, pero mabangis. Wala. Isa lang. Mabangis, pero malangis. One. One lang. Wala. Oy, one. Two. Dalawa lang. Game. Wala. Di na, last na ikot na yan ha. Okay, go. Wala. Sayang. Seryoso. One. Nakakalimutan. Sayang. Hala. Wala. Angel, Let's go. Ay, sayang. Brian. Let's go. Ay, wala. Hindi Princess, go. Wala. Ayun na. Marie Chris. 1, 2, 3, 4. Seryoso na eh. Ay, wala. Lloyd. Serious mode. 1, Poker face na siya. 2. Tapos ka na. Wala. Dalawa. Next. Wala. Hoy! Na, 1. Alauna. Alas 2. 2. Alas. May ikot lang. Last stress. 3. Galing ah. Alas 4. Hoy! Tatlo. 1, 2, 3. Last na kayo, no? Ay, di pa pala. Si Bogs pa. Cash out. Wala. Ikaw na, last 2 na lang, last 2. 1, 2. Wala. Isa lang. Last na kay Jem. Kabay na.